Didi kitanguan sa pangpang niya na famoso aga malauyay na Lake Buhi, the home to the smallest fish in the world na piba nung Sinarapan. Aldaw na Sabado kitanguan mga ugang Desyembre 28, 2024. Upat na turog na sana bagong taon 2025 na. Sigun sa pag-asa, mapanganuron ang kalangitan na ago kayat-kayat na pag-uran sa kabikulan ninhuli sa weather system na ITCZ. Kaya mapipirita na naman aling sa inyong abang lingkod na hindi na naman magkarigos. Only. Kaso nakaaging Desyembre 24, nagtapos na po ang GMB Season 6. And nguwan na paabuton na bagong taon 2025. Sa aton man na i-welcome ang Good Morning Buhi Livestream Season 7. Ading nasabi ng Season 6, naka 25 episodes na nagpuon ka sa Oktubre 2, 2024 hasta Disyembre 24, 2024. Sa loob ning haros, tulong bulan na live streaming kada aldaw na Lunes, Martes ag Biyernes sa oras na alas 8 sa pita, nagmantinir sa atin ng mga followers ag viewers na uminabot na sa 3,000 as of December 24, 2024. Usad sa highlights niya na konklusyon niya na Season 6, amo ang Grand Raffle Draw niya na GMB Noche Buena Parapol na kinsari 20 masiswerteng buhinon ang nabunot ag nakaresibi ning premyo gikan sa mga prize donors ag suportadores niya na Good Morning Buhi. Sa bagong taon 2025, masusungan liwat ang Good Morning Buhi livestream usad na beses na sana kada semana sa aldaw na Biyernes sa bagong oras niya di alas 9 sa pagkapita. Ninhuli ta masisibot ading sa inyong abang lingkod in preparasyon niya na kampanya para sa eleksyon lokal sa Mayo 12, 2025. Alagad, agkuman kita mga bareta on weekdays, ag mga importanteng featured videos sa mga okasyon, ag issue niya ding sa na banwaan na buhi. Puon ka sa Season 1 hasta Season 25. Padagos ana itinao sa ato na suporta niya na Balerete Resort ni Pading Fernando Balerete. Pimplicity Massage and Spa niya na sa akin na inaanak na si Doc Charlotte Verses Monte. Ragi Fitness Gym ni Maning Rosie Alcaparas. Ag niya na 1+1 Resto Bar and Billiard Hall niya na sa akin na pinsan na si Doc Renz Nonato. Diyos mabalo Sasa Indo Gabos. Pinauyay man ang kada pangbungad na numero ang Good Morning Buhi MTV na pinanday niya na Mostik na Natsor Brothers niya na Barangay San Rafael na sira Manoy Orestes Natsor ag Henry Natsor. Salamat man kay Santa Clara Punong Barangay Rudyard Pisimo na naging party man niya na GMB ninhuli sa pag-update niya sa mga barangays kada Biyernes. Intero man bilog ang nasuporta niya na sa atin ng mga followers ag viewers na sa loob ning tulong bulan hindi kita binaiyan. Nakinsari, nag-average ng 2,000 kada episode asa atin ng mga viewers. Sa inyo nga amin na naging party na niya na Good Morning Buhi livestream. Diyos mabalos tabi sa inyo nga amin. Magkiritan kita liwat sa GMB Season 7 sa Enero 2025.